da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Ada Ronesa and Annie Rosemary Lau and family. Para king aldo rang kebaitan di Father Ricarthy Macalino, Tyron Salvador, at Aristotel Manaloto. Para king safe travel nang Aaron Elbo. Para king good health nang Andres Navarro. Para king malalagong kapaldanan da ri Felipe and Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, at Mark Kleiner Bayani, Brother Pat Ahos, Brother Rolly David, at Rosario de Marucut. Para king special intention da ri Mayor Teddy Tumang at Engineer Jesus Punsalan. Para king sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na ring kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lizelle, Eduarda, Crisanta, Corazon, Jenaline Freal, Norma, Gelacio, Jose, at Bianca Marie. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan at lugud ampon tula ning Ginu tang Jesucristo manatili kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni anting metung a familia, ban munye kapurian at kapasalamatan king Dios, karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu at karing familia tamu. At ba tamu pung maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa, ganakan at sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios a Ginu tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku. Karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, mipanalangin king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at sikanan mu maygit yang atalastas ning kaisipan mi. Teran mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginung Dios, E mayap ing magdili-dili ya ing lalaki. lalang kung kasaup na. Inya ibat king gabun ing Ginung Dios miyubug yang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayup. Dela na la king lalaki ban dinan nong lagyu niti. Nanumang lagyung binye na king balang metung karela, ya ing meging lagyu na. Dininan nong lagyu ning lalaki ring sablang animal a matunud at malyap, ding ayup. Dapot metung man kareti alang meging karapat-dapat maging kayantabe na. Kanita pepatudturan neng manyaman ning Ginung Dios ing tau, at kabang matudtud ya, leko ne ing metung karing tagyang na, at sera ne king laman ing lugar a penibatan na. Kanita gewa neng babai ning Ginung Dios ing tagyang a kinua na king lalaki. Dela ne king lalaki at ngana king lalaki, "Ngeni, mika yatin ku mu ring kawangis. Iti ya ing kabud butul ning kakung butul, at laman ning kakung laman. Mayaus yang babai, uling menibatan ya king lalaki." Iti ing sangkan nung bakit ing lalaki lakwan ne i tatang na at i indu na, ban makiabe ya king asawa na, at ilang adua maging metung na lamung katawan. Ing amanu ning Ginu. Panuanan na kata sa ning Ginu kekaba ning bie tamu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mabibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ya king bunga ning pipagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, makapadurut king kekang dulang ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Kumaba ka sa bie, ban pati apu akit mu, ing kapayapan manatili king Israel. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. I Jesus megawa yang mababa pang ditak karing anghel king sinaguling panaun, at ngeni miputungan ligaya. Agpang king kaburian ning Dios, takman na ing kamatayan para kekatamu ngan. Ngeni akit tayang miputungan kaligayan at dangalan, pauli ning kasakitan a keyang delanan. Ing parasan ning Dios ya pin ing idake no king keyang ligaya ring binang dakal karing keyang anak. Karampatan mung tutu king ing Dios a miglalang at papanatili king sabla, gawa neng ganap king kapamilatan ning kasakitan i Jesus, ing pamuntuk a panibatan ning karelang kaligtasan. I Jesus ya ing papagbanal karing tau, ya ampon ding taung papagbanalan na, metung la mu Ibpa. Inya, e no pikarine ausan kapatad na ring tau. Ing amanu ning Ginu. Nung mikakalugud tamu, ing Dios mamale ya kekatamu king ganap a lugud. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus ding mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ing lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan a binye nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat kaya, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na neng kawanyan. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan, uling tutu kayung mangasias a pusu. Dapot kanita pang minuna, anyang lelangan ne ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau, at uli na niti, lakwan ne ning lalaki i tata na at i ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung la mu. Anya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Dapot ding piyabe na ning Dios, e na la dapat pikawanyan ning tau. Anyang karin no bale, pasibayu reng alagad kitnan de i Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa king aliwa, mikakasala ya laban king kayang asawa. Makipangalugud ya. Anti mu rin ing babaing kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, makipangalugud ya. Ding mapilan a tau, dela ro kang Jesus ding anak, ba na lang itumpak karela ding gamat na. Dapot pengamanuan da la ring alagad ding magdala. Anyang apansinan nang Jesus iti, mimua ya at sinabi na karela, paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan. Uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios. Tandanan yu, ing ninuman e tanggap king pamag-ari ning Dios, kalupa na ning pamananggap ning anak a malati, e ya milub karin. At kaybat kinaul na la ring anak a mangalati, timpak no ring gamat na king balang metung karela, at binindisyunan na la. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. So, mumunan dili pu, pasalamat tamu king kekatamung parish priest, i Among Arnie, uli na pu, dininan na katamung permiso, ban kanita akayabe da kayu, maski mu ngeni pung aduang Domingo. Ngeni pu, ampong tutuking Domingo, aku pung magmisa kening alas 8, ampong alas 9:30. So, dakal a dakal pu salamat kaya, ampon kekayu. Simple ya mu pu ing ebanghelyu ta ngeni, ibat kang San Marco. Ing pisasabian nung dimdam ye masalese, tungkul kareng pamiasawa at tungkul keng diborsyu. Nanu tang male mi king pamakiasawa, ala keng asawa. Pero pu, dakal ku kakaluguran talasawa, masaya ampong magkasakit, at maka-inspire la pu nung abalu ila. Ay, atin ku pu metung kakaluguran talasawa, ngana, Among, simple mu ing pamakiasawa. Adu mu ing prinsipyu ming miasawa, ban kanita manatili keng malapit king metung at metung, at manatili keng tapat at mikalugudan. Nanu la reta, ngaku kaya? Simple mu, ngana, mumuna ini. Dapat ustung lulual kami, parati keng talnanan gamat, ngana. Wow, ka-sweet ya naman. Wa mu, ngana, dapat parati keng talnanan gamat. Kasi istung binili ke gamat, mag-shopping ya, ngana. O, nanu ing kadua, ngaku kaya? Kadua, mikasundu kaming lulual, maski minsan mu pabulan, ngana. Talaga, ngaku makanyan. Nu ko pupunta, nang gawan yu, ngaku makanyan. Ay, Among, ngana, ing asawa ku lulual yang Lunes, aku lulual kung Biyernes. E ke miyagnan. So, makanyan keng manatiling tapat king metung at metung. Pero, maniwala ku pu ing Ginu, e mu tungkul keng pamakiasawa ampong pamiyabe ing amanwa na. Ing amanwa na, tungkul keng pamikaluguran, tungkul kareng mikapatad, mipinsan, ampo nanuman relasyun king bie tamu. Ini pu ing mas maragul, mas malawak amanwa na ning Ginu. At nanung apulot tamu keniting ebanghelyu tungkul keng relasyun, lalung-lalu na kareng miasawa? Simple mu pu, adua mu pu. Buri keng kuanan, itang pamagbahagi ku kekayu ngening abak, itang amanwa na ning Ginu. Sinulat neng Moises kekayu ing tuntunan ning diborsyu, uling tutu kong mangasias a pusu. Tutu kong mangasias a buntuk. Lawen tayu pu ita, mangasias a buntuk, in a positive way. Aliwang paralan. Mumuna pu ini. Nung apansin yu pu, deng minuna tang makatua, deng pengari yu, deng lolo ampong lola yu, e pisasabian ing kawani karela. E man pisasabian ing divorce. Ngeni nya mu pisasabian ing divorce. Ampo nyang minunang panahun, nyang panahunan ning Ginu, karin ya pisasabian ing divorce. Pero, deng matua tamu, deng pengari ku, e man linwal king asbuk da ing pamikawani. Ing gawan da pu reng pengari tamu, reng makatua kekatamu, reng miasawa, deng lolo't lolo tamu. Gawan da't e gana-gana. Isubu da ing e gana-gana. Pibatan da ing e gana-gana. Isakripisyu da ing e gana-gana. Balang manatiling miyabe at tapat king metung at metung. Ale? Kutnan yu ring pengari yu. Ay, e da aisip ing kawani. Ale, ale. Ngeni na mu pu yan, ing diborsyu. Kanita reng makatua tamu, ay talagang gawan deng e gana-gana, magsakripisyu la, tiisan da. Balang manatiling tapat king metung at metung hanggang kamatayan. Ngarapin deng makatua, ang pag-aasawa, hindi naman parang kanin yan. Pag napaso ka, iluluwal mo, ali, ali. E makanyan karela. So, manatiling tapat king metung at metung. At nanung dahilan obat makanyan la? Kasi pu ring makatua tamu, e la patapun, e la manugse. Nune, panikuanan dang maglarin maski nanu. Kaya pu, deng pengari tamu, deng makatua tamu. Ay, porke e da ne buri, porke mesira ya, ugse da ne, ali pu, ali pu. Larinan de, samasnan de, ban kanita agamit de anggang-angga. Itamu pung anak ngeni, itamung anak. Istu mesira ing cellphone, ugse mu ne, sali kang aliwa. Istu mesira ing TV, ugse mu ne, sali, istu mesira ing saken, ugse mu ne, e ne pwede, sali kang aliwa. Istung sira ing asawa mu, ugse mu ne, kawani mu ne, e pwede yan. Istung, makanyan ta ngeni. Agad kawani, ay, reng pengari tamu, ali pu. E da, e la manugse, nune sasamasnan da la, sisesen da la. Anya makanyan la ugali. Mangasyas la buntuk keng makanyan a paralan. Ay, ima ku pu. Diyos ko. Ma, palitan mu ne ing brief ku, ngaku. Sira ne, ala neng garter, bacon ne, ngaku. Ay, ali, ali, pwede pu, ngana. Sulsya ne kanita, dinan neng garter. O kung keng kakaluma, mabusbus ya. Ma, palitan mu ne, busbus ne ing short ku. Ay, ali, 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 pwede pang basan ini. O, panguskus neng plato kanita. Ing brief, kuskus neng plato. Makanyan. So, ala lang ugse, titipunan da, titipunan da. At ita pu ing, anya meglambat la reng pengari tamu, reng makatua tamu. E la manugse. Subukan deng larinan at samasnan, balang maging tapat king metung at metung. Keng makanyan a paralan, tutu ing sasabian na ning Ginu, uling mangasyas ta buntuk. Mangasyas la buntuk reng pengari tamu, pakilaban da, isadsad de ing pamiyabe da. Mabiasa ta pu sana karela. Amen? Amen. Kadua. Ing kadua dang pangamasyas buntuk deng pengari tamu, nya manatili lang miyabe. Uli ning lugud da karing anak da. Mapalyaring e la mikasundu karing egana-ganang bage. Mapalyaring parati lang mipapate tungkul karing mialiwang bage. Atin ku pung kakaluguran, talagang miasawa la. Ay, para aldo-aldo, ing gewa ning Apung Ginu, mipapate la, pisasabian ding egana-gana, e la mikasundu keng gana, mipapate lang mipapate. Ay, may bugnong kawani. Pero atin lang metung a puntung misasanmetung la. Ing lugud da kening solud dang anak a babai. Ketang bage a ita, masyas la buntuk at mikasundu la. Menatili lang miyabe, uli na ning pareu dang lugud kening anak da. Ita ing masanting a kasyasan da buntuk deng pengari. Tutu pu itang amanung dang, akit da kayung mabsi, mabsi na kami. Akit da kayung masaya, masaya na kami. Tutu pu ita. Tutu pu ita. Nyang maski e la mangan ding pengari tamu, maski magkulung la king bale, akit da katamung malaya, pung masaya, okay na karela. Keng paralan a ita, masyas la buntuk king lugud da karing anak da. Atin ku pung kakwentuhan napun, metung yang ima, mete ima na, nang atatandanan mu kang mamu, ngaku kaya. Amu, ngana, anyang malati ku, dala na ku king dentistang maku. At nakasakit, potang kalkalan no reng ipan ku, ing gawan ku, kandutan ke gamat ing doktor ku. Ba kanita tuknang, ngana ku. Kaybat sinitsitan na kung maku, ngana. Aku nang kandutan mu, aliwa i doktor, ngana. Aku na mung kandutan mu, ngana. Ta makanyan, tang willing la pung magsakripisyu, anggang manasakit la, para karing anak da. Amen? Amen. Uli na nita, keng kasyasan da buntuk, keng katapatan da, ampong lugud karing anak da, alang diborsyu. Amen? Amen. Ta uling kwentu pu. Minsan pu ketang dati kung parokya, pepagawa mi ing sound system mi. Santing ing sound system, mangisnawa ka mu. Daramdaman mu. Mekamal pu, maygit yang 2 milyun itang sound system mi. Metung kami prinsipyu. E ye patagin maski kaninu ing sound system a ini. Alang tatagin kanini. Itamu mung tatagin kanini. Bang kanita, ma-maintain masanting. E minsan pu ating kasal. Ane kayarte ning wedding coordinator. So, dintang ya, magdala yang tape recorder. Tambing ya minta ketang sound system, pemagut na la, pinyaksak na itang tape recorder, peg-adjust na la. Ikit ke, lepitan ke. Simple mu ing kutang ku. Tang maina boses, basikan a boses, basikan a boses. Ngaku ya, kaninu ka minyad permisung takilan me yan? E, mabulat. Katang kutang, kaninu ka minyad permisung takilan me yan? Katang kutang, kaninu ka minyad? Mengalgal ya pu ing wedding coordinator, bagya-bagya, begutan ne, meko ya. Loko, ngaku. Linakad ya mu galang ing kakasal, ala yang music. Planu nang puatan itang lalaki, pagkanta ning, "Ikaw ang lahat." Pero kaybat na pu nita, mekabuung homilya para karela. Ngaku karela, balu yu ngaku, anggang miasawa na kayu, anggang bandi yu ne ing metung at metung, anggang mayaus kong Mister and Missus, e yu kakalinuan manyad permisu potang kailangan yu. Maski nanu mu ing gawan yu, mabiasa kong manyad permisu king metung at metung. Anggang anak yu la mu, anggang ing asawa mu, mabiasa kang manyad permisu. Kaya makanyan paralan, manatili kong masayang miyabe-yabe kekaban ning bie yu. Amen. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku Idaun tala pu ngeni king Ginu reng panalangin tamu't kayadwanan, at nga tamung maus kaya, Ginu, pakiramdaman, pasiknakan mu kami king lugud mu. Itangan pu, Ginu, pasiknakan mu kami king lugud mu. Para king katapatan da ring sablang pepatibe king pangaku rang lugud king metung at metung, arapan ning Dios at ning komunidad, manalangin ta king Ginu. Para king kabiasnan at tetagan ding anggang magnasang magluwalu at palabung king lugud ning metung at metung, kekaban ding aldo a pigkalub ning Dios karela, manalangin ta king Ginu. Para king kapibabatan at kusang pamamatawad, para king sikanan lub makiramdam at magsalita, para king miyasawang makasadyang sumaup king metung at metung, at maku king pusan at kakulangan ning balang metung, manalangin ta king Ginu. Para king tiwala ra king Dios ding egana-ganang miyasawa a ating kamalayan king karelang kakulangan at kaynan, ban kapilan man e kumupas ing lugud da king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Para karing pusung ating kapanayan, pamakidayan, pamanalastas, karing babaing mipasakitan, lalaking mesira kamarinayan, ima at anak a mipaimburisan, manalangin ta king Ginu. Para king bendisyun ning Dios karing kekatang pibale-bale, lalu na karing miyasawang bisang sumuyu king pamangailangan ding karelang komunidad, manalangin ta king Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, turuanan mu kami at dinan mu ke king kekang kababan, ba keng mabiasang manatiling tapat king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Pagbabatansan ning Ginu ing O Ibpa, tanggapan mu reting ain a inaud nang idaum ining Ginu ming Jesucristo bilang kapaglarinan kaya, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Isipan ye at luguran ing Dios. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Atyu keka ing kekaming pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king metung yatu, binie me ning Anak mung ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king sablang panahun kapilan man. Uli niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming pakit keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulun na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng Jesus ing tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, nya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Among Arnie, kekaming Kura Paroko, at panalangin mi la ding sablang kekaming miangu na bie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Musmus ka pa lamang, minahal na kita mula sa kawalan, tinuring kang anak. Sa bawat tawag ko, ika'y lumalayo. Hindi mo ba batid ako'y nabibigo? Aking isasaysay kung mararapati sa una mong hakbang nang Manalangin tamu. Para pu keng tauling panalangin, agkatan da kayung iduku na la ring buntuk tamu, at mitmung katahimikan, pasalamat tang personal king Ginu, na kaybat tamu pa mung tinggap king banal a komunyon. Deti ngan, O Ginu, aduan mi't daraun mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At para pu karing kapatad tamung masakit, lalung-lalu na reng manyawad panalangin kekatamu, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Monica, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdon, panalangin mu, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan, bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Dakal pung salamat.